Una anciana que inspiró sin hablar. Cada mañana, una niña saludaba a una anciana vecina, que barría su patio y sonreía. Años después, la niña, ya escritora, dijo: ella me enseñó gratitud, ternura y constancia. Sin decir nada. Solo, viviendo así. Nunca sabemos quién está aprendiendo de nuestra forma de vivir. Por eso, vive como si alguien estuviera observando. No para juzgarte, sino para inspirarse.